Hei pawb a croeso I Teyrnas Y Teulu. Dwi'n really excited ar gyfer y wythnosau nesaf yma achos dwi wedi plannu lot. Bydd na lot o pethau mynd ymlaen, lot o gweithgareddau, a bydd na 2 rhan i'r fideos. Y rhan cyntaf ydy gweithgaredd, fel crefft, neu gêm, neu pobi. Ac yr ail rhan bydd ni'n edrych I fewn I rhywbeth o'r ffydd Cristnogol. Am yr wythnos cyntaf, bydd ni'n edrych I fewn I Hanes y Pasg a bydd ni'n edrych ar y cwestiwn pam ydy Cristnogion yn dathlu y Pasg? Y peth cyntaf dyn ni am wneud ydy gweithgaredd. A'r gweithgaredd heddiw ydy creu celf allan o natur. Felly, beth ti eisiau wneud ydy ffeindio bag I cymryd gyda ti a mynd rownd eich gardd neu tro nesaf ti allan am dro a ffeindio deunydd ar gyfer creu y celf. Pethau ti eisiau ffeindio ydy pethau fel gwair, creigiau, mwsog, blodau, dail, a pethau fel hynna, rhoi o I fewn I bag ti, cymryd o adre I rywle ti gallu creu y celf a creu llun neu patrwm allan o'r pethau ti wedi ei gael. Felly, dwi wedi mynd I ffwrdd a fi. Wel, dwi wedi dod yn ôl a dwi wedi cael popeth dwi angen yn y bag yma a dwi am creu y celf fi just tu allan o'r adeilad yma a na I ddangos I chi 2 esiampl. Y syniad ydy bod ni'n trio creu patrwm neu llun allan o'r natur. Ti gallu gwneud llun o tŷ neu anifal neu car neu rhywbeth fel hynna. Ac ar ôl I ti gorffen, ti gallu gofyn rhieni ti I tynnu llun o'r celf yna a ti gallu anfon o I fi dros yr link yn y disgrifiad, dros Facebook Menter Ieuenctid Cristnogol a bydd y 3 gorau yn cael ei roi I fyny ar fideo dydd Gwener. Dwi am ddangos I chi 2 esiampl fi, 1 llun a 1 patrwm rwan, ond ar ôl hynny, I ffwrdd â chi a byddwch yn creadigol. Wel, dwi'n gobeithio bod pawb wedi mwynhau wneud y gweithgaredd yna. Dwi wedi mwynhau, a di o ddim fel arfer bod fi'n neud rhywbeth fel hynny, ond dwi wedi joio. A heddiw, dwi eisiau sôn I chi gyd am Hanes y Pasg lle roedd pobl Duw yr Iddewon yn neud rhywbeth tebyg fel be dyn ni wedi bod yn neud heddiw. Ond roedd nhw ddim yn creu celf allan o natur. Na, roedd nhw'n cael deunydd naturiol ar gyfer creu carped ar y llawr. Roedd Iesu yn trafeilio gyda'i disgyblion I fewn I lle o'r enw Jerusalem ar gyfer dathlu gwyl y Pasg. Fel parti fawr y Pasg oedd yn para 8 diwrnod oedd yr Iddewon yn dathlu. Ac ar y ffordd I Jerusalem, dyma Iesu yn anfon 2 disgybl o'i flaen, a mae'n deud,
bydd nhw yn dod o hyd i ebol asyn sydd wedi cael ei clymu i fyny. Ebol asyn ydy fel asyn sy'n rhy ifanc i gweithio. Ac oedd Iesu wedi deud i nhw i dod ar asyn yna as y fo. A dyma'r disgyblion yn ffeindio'r asyn yn union fel oedd Iesu'n deud. A dyma nhw'n dod a fo o flaen Iesu a rhoi coten nhw ar yr asyn ar gyfer Iesu reidio'r asyn i fewn i Jerusalem. Pan cyrraeddodd nhw i Jerusalem, dyma dyrfa o bobl yn aros amdano nhw, yn chwifio dail i fyny ac i lawr, a rhoi dail ar y llawr a cotio nhw ar y llawr fel carped ar gyfer Iesu mynd ar yr asyn. A dyma nhw'n gweiddi i Duw, yn diolch i Dduw bod Iesu wedi dod i achub nhw. Oherwydd roedd nhw'n credu bod Iesu wedi dod a bod Duw di gaddo rhywun fel Iesu i dod i achub nhw. Ac roedd nhw'n meddwl bod Iesu wedi dod i achub nhw o'r Rhufeiniaid, achos roedd y Rhufeiniaid yn rheoli dros y wlad yr Iddewon. Ond roedd Iesu wedi dod i achub ei bobl, ac roedd Iesu wedi dod i achub pawb yn y byd. Ond roedd Iesu wedi dod i achub nhw mewn ffordd gwahanol. Roedd y dyrfa yn creu cymaint o sŵn yn dathlu dyma rhai pobl yn dechrau cwyno oherwydd roedd nhw ddim yn credu bod Iesu wedi dod i achub pobl Dduw. Roedd nhw ddim yn credu roedd Iesu y person roedd Duw wedi ei addo. A dyma nhw'n deud i Iesu, Iesu, dwedwch i'r dyrfa yma i bod yn ddistaw. A dyma Iesu'n dweud i'r pobl yna, os bydd y pobl yn stopio gweiddi, bydd y creigiau yn dechrau gweiddi yn ei lle. Mae Cristnogion yn galw'r dydd yma dydd Sul Y Palmwydd, a dyn ni'n dathlu dydd Sul Y Palmwydd oherwydd bod Iesu wedi cyrraedd. Iesu, achub o'r roedd Duw wedi gaddo ers cannoedd o blynyddoedd, wedi dod i achub ei pobl. A dy Mercher yma, bydd ni'n ffeindio allan dipyn bach mwy ar sut roedd Iesu wedi wneud hynny. Felly, diolch pawb am gwylio. Dwi'n gobeithio bod ti wedi mwynhau o. Please anfonwch llunio o celf ti i tudalen Facebook M.I.C. Bydd link yn y disgrifiad y fideo yma. A dwi'n gobeithio bod pawb yn mynd i cadw yn saff, bod nhw'n cael hwyl yr wythnos yma, a byddai yn ôl ar dydd Mercher. Diolch yn fawr pawb, hwyl fawr.